Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama saya Firman Pikat. Hari ini kita buka sendiri lagi seperti biasa. Kita menggunakan sangkar pikat. Ini kita pikat di atas lumpur. Ini di atas lumpur yang kita pikat. Oke. Ikutin terus video kita. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe.
Oke teman, ini dapat poin kita satu ekor. Dapat poin kita nih satu ekor. Masih muda. Ini masih paruhnya bawah masih kuning. Oke, ikutin terus video kita. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe.